Sound check, mic. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia agkatan no ring keyang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king pamagbante at pamanalangin. Iti ya ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king kayang amanu at pamagmasusi karing keyang misteryo. Kanita, mika kapanaligan tamung mirakayanan king kayang tagumpe babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Babo ning kamatayan, at mie tamu keya. Manalangin tamu. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api, at palablaban mu kami king bayung kapanenayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan, kapamilatan na niting kapagmasusyan king Paskua. At dalan mu kami misan a aldo king kapiesta ning alang anggang sala. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. I Kristo napun at king kasalukuyan, ing kamumulan at ing kapupusan, ing Alpha at ing Omega. Kaya ing sablang panaun at ing alang angga, keya miyabie ing ligaya at upaya, king balang panaun at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan ding kayang banal, at maligayang sugat. Ing Ginu tamung Jesucristo, antabayanan na kata sana, at panatilian ingatan. Amen. Ing ligaya, itabi na sana ing dalumdum karing kekatamung at kaisipan. I Kristo yang kekatamung sulu. I Kristo yang kekatamung sulu. I Kristo yang kekatamung sulu. Magsaya kayu, ikomu upaya ning banua. Pasidalit kayu, ikong sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong nipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atsupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatu, maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mibawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lukal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen na ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala. Pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang ministru ing grasyang mikanta king kayang kapurian kaniting Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang taya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo ing tune Kordero petere, at king keyang daya mipabanalan la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kapengyan, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malap, e man mebasa bitis. Iti ya ing kapengyan, Nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kapengian inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal tegulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alila nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios, inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang Santa Iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sanang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king metung ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutyup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus neng bengi. Miras ing bengi, dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilatan da reng danuman, ban pikawanyan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman atin binhi, at balang uring tanaman a mamunga king yatu ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating binhi, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun, ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman deng batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a asan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binendisyunan na la ning Dios at ngana karela, magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing egana-ganang animal, at karing egana-ganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na, king wangis ning Dios lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup at karing egana-ganang bage melalang a gagabang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring egana-ganang tanaman a ating binhi king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing egana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagabang king yatu." At ita ing milyari. Linawe ne ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit ne na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu at sablang atyu karela. Ayari ne ning Dios ing dapat na king kapitung aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakiabayan tala pu ring koro king dalit a pakibat, king grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Uling ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at alwa pa. Ing danum ning dagat, at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Talakad tamu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang leguan at kaayusan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maigit makapagmulala ing bayung lelangan. A king pangaganap ning panaun inatbus me ing kekang balayan, kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua, i Jesucristo, at mabibie at magari mangga man king alang angga. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat ding milyari reting bage, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi na ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durulukan, karin king bunduk a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham, sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac at ding adua karing ipus nang lalaki. Migdala ya namang dutung para panangab king ain a durulukan a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing ipus na, "Malakwan kayu keni ikayung adua, at banten ye ing asno. Kabang ing anak at aku, munta kami karin. Samba kami, at kaybat, balikan da kayu." Kanita kinua neng Abraham ing dutung para king ain, at pepapusan ne kang Isaac. At ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ding mitata. Dapot nganang Isaac kang tata na, "Tatang." "Nanu ita, anak ku?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab. Nukarin ya ing tupang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ku, ing Dios ya ing balang munye king tupang paten ta," nganang mekibat Abraham. At sindu ra ding mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan na ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat, ginapus ne ing anak nang i Isaac, at binili ne babo na ning dutung a panangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram, ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintala ne at dekap, ban iyain bilang kalibe na ning anak na. Inaus neng ing Ginu ya ing babie ing lugal a ita. Makanyan deng ausan ngeni ring tau, king bunduk ning Ginu babie ya. Manibat banua, inaus neng pasibayu ning anghel na ning Ginu i Abraham, ngana, Susumpa ku king sarili kung amanu, ing Ginu ya ing magsalita, anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan. Pangaku kung bendisyunan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring lahi mu. Maging kasing dakal da la ring batuin na ning banua, at balas king pampang ning dagat. Sakupan da la ring siudad da ring karelang kalaban. Mibendisyunan la karing lahi mu ring e gana-ganang bansa keti king yatu. Matupad iti, uli na ning pemintuan mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ingatan mu ku Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu atyu ing mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku. Matatag ku at e maugun. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula yang kakung kaladua, pati pamikatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku. King tuknangan da ring mete, ni e mu itulut. King ing kekang kakaluguran, dungdungan ne ing kutkutan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ring sablang maniwala keka, pengaku mu kang Abraham ing maging ibpa da ring sablang bansa, at kapamilatan ning kamatayan at pamanyubli nang mebieng Kristo, tiparan me ing kekang pangaku. Numan karin king mabilug a yatu, parakalan me ing pinili mung balayan. Matba na ke man sana king kekang aus kapamilatan ning matulang pamananggap king yaluk mung bayung bie king grasya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Malukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, "Obat ala kang patugut mamaus pa saup? Sabian mu karing tau king isulung da ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo na ning dagat, at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi, libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman, paratagal la kekayu, at kaybat mirangal ku king kapamilatan ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu." Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumduman ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e re ikuang mekapigkanlapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang papatugut tityup iting angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum, at mekadalakit la ring Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi. At mika pader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat a kayabe ring sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asyas api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabren na lang mengabara-bara ring parugang da ring karung panggera. Inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana neng Ginu kang Moises, "Iyatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karung panggera, ampong karing pakasake kareti." Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la karing karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, a tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto. at ikit da ing pakapase ring mete king pampang. Miyatdananan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu. Ngara, pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe, ding kabayu at ding karelang pakasake, ing dagat na la inugse. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe, ding kabayu at ding karelang pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu, ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios at kaku yang purian, ya ing Dios ding makatwa ku, king degula na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na, ding sundalus ning Ehipto, at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na melumud la inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpa na la ning maragul a alun ning dagat, anting batu, limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan, king bukud templong telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu king malambat nang panaun a milapas, misan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan. Dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla kapamilatan ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu, maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, ing keka miglalang mengari yang asawa keka, Ginung mayupaya ing lagyu na. Ing banal ning Dios ning Israel, ya ing magligtas keka, ya ing sasakup king mabilug a yatu. Israel, mengari ka king kayanakan na babaing talasawa, a kewan yan ning asawa na, at lubus meligalig. Dapot ing Ginu ausan na kang magbalik na. Ngana, king ditak a pinandit, likuan da ka. Pasibayu, kuanan da ka, uling ning maragul kung lugud. King ditak a pinandit, gilutan da ka, uling mimua ku keka. Dapot ipakit ku ing lugud kung alang angga. Makanyan ing sasabian na ning Ginung magligtas keka. Pengaku ku kanitang kapanaunan nang Noe, king e na ku paralang albug king yatu. Ngeni ipangaku ku keka, king e na ku pasibayung mimua. E ra na ka panyabianan o parusan. Malyari lang mawala ring bunduk at mayalis ding bunduk-bundukan. Dapot ing tapat kung lugud keka, kapilan man e miwakasan. Tuparan ku king kapilan man ing pengaku kung kapayapan. Makanyan ing sasabian na ning Ginung malugud keka. Ngana ning Ginu, O Jerusalem, siudad a magkakasakit at ala nang akarapat. Mamatula keka, ala metung man. Italakad ku lang pasibayu ring kekang pundasyun, king kapamilatan ning batung mangamal. Gawan ku la ring kekang tori karing batung rubi, ding kekang pasbul dalan, gawan ku la karing batung maslag. Ding makapadurut mung pader, batung mangamal ing kakung ikabit. Aku mismu ing turu karing kekang memalen, at dinan labis-labis a kabiayan ampong kapayapan. Ing ustisya at ing katuliran gawan da kang masikan. Miligtas ka karing manggipit at king takut. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. O Ginung kakung Dios, minaus ku keka, at kakung katawan keka yang pepakayapan. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat, e yu kakalingwang pasalamat king lagyu nang banal. Ginu ing mua na, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating mua. Dapot, datang ing tula. Panatag ku lub sinabi, matatag ku, e ra ku atugun. Inalilan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan. Leko mu ing paldas kung imalan, king tula karin mu ku belabalan. Inya ngeni, e ku malyaring magtahimik. Alang tuknang kapurian, keka ikanta. O Ginu, kanakung Dios, parati kung pasalamat keka. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, paligayan me ing lagyu mu kapamilatan ning pamipalabung king pinili mung balayan, antimo ing pengaku mu malambat nang panaun. Bilang ablas king karelang tiwala, akit mi ya sana king Santa Iglesia ing katuparan ning pangaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakao, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera. Sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas. E kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakapsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayu mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu at manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanuanan a pengaku ku kang David. Gewa keng manimuna at komandanti da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa, a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapan lang datang ban makiabe la keka. Aku, ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngang papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, Panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen mu lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamiisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ra la kalupa ding kekong isipan. Ding kakung paralan makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, bang ing yatu diligan da. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat, matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung katakutan. Dinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makabie tula ing danum king maug, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita, ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban iparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na, bustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung king Zion, kulisak ya at magkanta. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, bukud na mung kapanenayan ning yatu, kapamilatan ning pamanaral da ring propeta, pisiag mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun karin ke makasulung king kayapan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, O Israel, karing kautusan ning bie. Pakiramdaman mu la ban mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka agpang king relihiyun mu at mengaring mete? Bakit mibilang na kang mete? Uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan, at ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie, ing sala a matnube keka, at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan o mekalub king pisisinupan na? Bukud mung ing Dios ing makibalu king kabiasnan. Atataruk na naman iti king kapamilatan ning pamanalastas. Ya ing linalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala neng ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang mekibat at migpuestu karing lugal da, ban paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa, nune ing kekatamung Dios. Ala yang kalupa. Ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne menibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios tungkul karing kautusan, ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie karing aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu uling balu tamu itang makaibie tula king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Ginu, kekami la atupan ding amanu ning kaligtasan. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makatuliran la ngan. Mal lang maigit king gintu, maigit lang pagnasan king purung gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maigit la kanyaman king pulut panilan. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, palabungan me ing kekang Iglesia kapamilatan ning alang patanat mung pamanyaus king kaligtasan karing sablang tau. Dingiran mu ring kekaming panalangin, at parati mu lang ingatan ding pepagbanalan mu king danum ning binyag. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Kapitung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana: Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatan de king kapamilatan ning karelang pamibiebie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atyu king panaun ning pamagregla na. Pepaburen kung panamdaman da ing bigsikan na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa ampon ding idulu a mindinat kaniti. E ku atanggap ing paralan na ning pamibiebie ra ampon dapat. Inya, kinalat ku la karing aliwang bansa. Meinsultu ya ing banal kung lagyu, nu la man miras. Uling sasabian da ring tau, mepilit lang meko deting tau king bansang binye na karela ning mismung karelang Dios. Iti minye kapigaganakan king banal kung lagyu, uling mainsultu ya ing lagyu ku nu la man miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku karing Israelita itang sasabian ku para karela. Aku ing Ginung Dios, e para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita. Nune, para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu, a e ko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning maragul kung lagyu, ing lagyung kekong leko dangalan, libutad da. Akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios, ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idulu at king aliwang bage a minye dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masesyung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binye ku kekayu. Kanita, manuknangan kayu king bansang binye ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. King mabie a Dios, kakau yang kakung kaladua. Kapilan ke kaya akit ing lupa na, ban ke ya samba? Saskup ya ing salu ku, potang ing panaun a milabas, agaganaka ku, lalung-lalu na inyang kayabe lang taung dakal ing bale ning Dios. Yang kekang ineyan, kabang masaya lang kukulisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestan. Iparala mung kekang sala at ing katutuan, Bana ku ing karelang patnubayan. At tairan king Zion, bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. Talakad tamu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, mandatila ka sana kaniting sakramento na ning kekang lugud. Itubud me ing Espiritu mung manampun karetang mibait pasibayu king binyag. At ing mapakumbaba ming kasuyuan miras sana king keyang kaganapan, kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebieng Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban ibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu, king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na at mirakayanan king kamatayan, ba nong makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang mibie-bie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu king pangasubli nang mie, e ne mate kapilanman. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nung mate para king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, Wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. King kamamaranunan na ning Domingo nga bakaita, minta la ring babai king kutkutan. Darala-rala la ring pabanglung sidya ra. Disnan deng midugang na ing batung makatakap king pasbul na ning kutkutan. At inyang linub la, e re disnan ing bangke ning Ginung Jesus. Megulu la pamisip king milyari, at kabud-abud, ikit da lang atyu karin ding aduang lalaking makaimalan a makasilaw. Uli ning maragul dang takut, dinuku la angga king gabun. Kitang da ring lalaki karela, "Bakit panintunan ye ing mabie karing mete? Ala na yu keti, sinubli neng mebie. Ganakan yu itang sinabi na kekayu, kanitang atyu ya pa Galilea. Ing Anak ning Tau kailangan yang miyabie karing taung makasalanan, mipaku ya king krus, at subli yang mie king katlung aldo." Kanita ra aganaka ring babai ing sinabi na. Meko la king kutkutan at belita ra karing 11 at karing sablang kayabe ra iting sablang milyari. Deting babai, ila pin di Maria Magdalena, Juana, at Mariang ima nang Santiago. Ila at ding aliwa pang babaing kayabe ra, ilang memalita kaniti karing apostol. Dapot inisip da ring apostol king imposibli ing sasabian da, at e ra panwalan. Dapot tinalakad ya i Pedro, at milayi yang minta king kutkutan. Dinuku ya at miglalawe. Ala yang aliwang ikit, nung e mu ing ulas a linen. Kaybat minuli ya bale, isip-isipan na nung nanu kaya ing milyari. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Ing kandila na pu ning Paskua, o ing Paschal candle tamu, ya pu ing magsilbing pekasulu tamu, nung apansinan yu, manibat nandin magmula ing kapagmasusyan tamu. Ing kandila na ning Paskua, kaniti ya manibatan ing pekasala tamu ngeni. E wari. Easter candle, Paschal candle. Buri nang sabian, agyang ing dalumdum ning kamatayan agyu nang sindian. Agyang ing dalumdum ning kamatayan agyu nang aslagan, pamasalan. Kasala, kasala pin naman, misindian ta pin naman. Happy Easter pu kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Balu yu pu, balamu Biyernes Santo pa kekayu. Maklak ku pu, ala nang sikan pa ing palakpak yu ngening sinubli yang mebie ing Ginu. Mabie neng mabie. I Kristo yang kekatamung sulu, nga tamu nandin, at mekibat la ding koro tamu, at no king kalagu pakibat nandin, salamat king Dios, ngara pu. I Kristo yang sulu ning yatu, at pekibat tamu, salamat king Apung Ginu. Tutu pin naman pu, i Kristo ya ing sulu ning mabilug a yatu, ning meto yatu. Nandin pung mipapasyag la ring pamamasa tamu. Mekua ku pansin at metagkil ku kapanamdaman ketang metung karing dalit a pakibat tamu. Mekad atatandanan ye pa pu ing metung karing walung pamamasang mipasyag kaniting pamagbihilya tamu king pamanyubli nang mebie ning Ginu. Nanu ya iting amanuan kung dalit a pakibat tamu? Ngana pu, ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Kalagu nga mano? Ingatan mu ku, Ginu, uling ika mu ing kaligtasan ku. Palitan ke. I-revise keng bagya. Iningat mu ku, Ginu, uling ika ing mengabus kaku. O ita ing Easter. Iningat mu ku, Ginu, uling ika ing talapanatbus ku. Ika ing kaligtasan ku. Balu yu pu, ala yang upaya ing kamatayan. Simbut na ing dalumdum a king yatu migkulung. Buri nang sabian, kelampagan ne ning Ginung Jesus ing dalumdum da ring mete, ban kanita mikapamanyubling mebie. Sinubli yang mebie ing Ginu. Easter nga tamu. Paskua. Pasku. Ing Biyernes Santo, ngeni, meging yang ligaya ning Sabadu. Inya pin pu ing aus tamu kaniting kabengian, nanu, Sabado de Gloria. Ing Biyernes Santo dati, ngeni, meging ligaya na ne ning Sabadu. That's why we have in our midst the symbol of the resurrection. And what is it? The Paschal candle. The Easter candle. Ing kandila ning Paskua. ing kandilang misindian, ilako na pin naman pu ing dalumdum ning kamatayan. Tandanan ta pu, nandin pu madalumdum at bigla mesala. Buri nang sabian, ing balang metung kekatamu, misindian tamu. Misindian ka. Ne pu? O yan ing Ester. O yan ing pamanyubling mebie. Sinindi na ka ning Ginu, at ngeni ikang tau, manyindi ka karing kalupa mung tau. Mikabus ke, miligtas ke, uli ning lugud na keka. Dinake na ka ning Ginu king sulu na, king aslag ning sala na, kaniting bie na. At iti megumpisa ya nung apansinan yu, iting sulu, iting salang atyu keka, king pusu mu, king bie mu, king pangatau mu, manibat pa inyang mebinyag ka. Manibat pa inyang pebinyag da ka ding pengari mu. Pansinan yu pu, king sakramentu ning binyag, e wari pu, itamu ngan, sisindian tala ring tatalnan tamung kandila king kandila na ning Paskua. Bakit? Uling makirake tamu king bie nang Kristo. Mitatatakan tamu anting anak na ning Dios, anting kapatad nang Kristo at makiwangis tamu keya. Kapatad, misindian ka, inya karing kekang kapara, manyindi ka. Uling i Kristong sinubling mebie, ya ing sulu ning kekatamung bie. King binyag pu, mirakayanan tamu king bie nang Kristo. King binyag mibayu ka. King binyag mekiwangis ka kaya. King binyag meyaus kang nanu? Kristiyanu. Kristonu. So dapat katonu taya, kawangis taya ing Apung Ginu. Inya kalupa na sana pu ning Ginung Jesus, makiwangis ta pu sanang parati king pangakristo na. O yan pu ing buri nang sabian e, ning Easter, ning pamanyubling mebie, uling sinindian na ka, iting aslag a atyu keka, yang idake mu mu naman karing aliwa. Nandin pu, nanding abak, bigla ku mung aganaka. Batyaw-batyawan ku pu ring parokyanung gugusal at magpakapagal keni king pisamban. Nandin pung abak, minuli ku kekami king Sex Muan. Linawe ke mu itang karu mi, ban kanita garayi mi ne. Bayu ku meko, linawe ku la ding gugusal magpakapagal keni king parokya. Ngakung makanyan mipaisip, kasuyu da, ngaku. Abak ita. Mibalik ku pu, banda nang alas 2 ning gatpanapun nandin. Aba, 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 i Apung Norman, detang ikit nang gugusal itang abak, atyu la pa. Atyu la pa. Ding aliwa rugu makabilad la. Atyu la king babo. Ding aliwa magobra la. Ngaku king sarili ku, metagkil ku kapanamdaman, e pa man susubli neng mebie karela i Kristo. E pa man Easter na karela. Inya ikayung ikit ku nandin, apagmasdan ku, ikit ku, atangalan ku, mayap a oras pu kekayu, Easter pin naman pu kekayu, makiwangis kayu king Apung Ginu. Balu yu pu, pota pung manyindi tamung kayapan karing kekatamung kapara, susubli yang mebie kanita i Kristo keka. Pota pung itamu ing maging sangkan ban itayid tala, manayid tamu karing pate-pate, keka kanita ating pamanyubling mebie. Abe-abe tamu pu king pangaku tamu king binyag na makiwangis tamu king Ginung Jesus. Nanu na kasi? Sinindian na ka, misindian ka, mipamasalan ka, iti mu naman sana ing idake mu karing kekang kapara. Kekayu ngan pu, buri da kong pugayan pasibayu. Happy Easter kekayu ngan. Palakpakan taya pu. Happy Easter, Among. Ngeni pu king mitmung katahimikan, gampanan tamu ing pamamendisyun king danum, at kaniti, maganap mu naman pu ing pamibayu tamu karing pangaku tamu king binyag. Ibpa, pagkaluban mu keng grasya kapamilatan ding tanda ning sakramento, a pakilala kekami karing makapagmulala nang dapat ning upaya mung e mayayakit. King binyag gagamitan mi ing danum a pigkalam mu, a gewa mung maulang waga ning grasyang babie mu kaniting sakramento. King mismung ganing aldo ning pamaglalang, ing Espiritu mu pengisnawan no ring danuman, gewa nong sibul ning sablang kabanalan. Ing danum ning maragul a albug, gewa mung metung a tanda ning danum ning binyag, a minye kawakasan king sablang kasalanan, at metung a bayung mula ning sablang kayapan. Pilatan ning danum ning dayat malat a malutu, penimunan me ing Israel palwal king pangayalipan, ban maging larawan ning kekang banal a balayan, a kapamilatan ning binyag mikabus king kasalanan. King danum ning Jordan, ing anak mung bininyag neng Juan, at linyan ne king Espiritu. Ing anak mu birian na, king ing danum at daya magus king kayang katalindikingan, kabang makabitin ya king krus. Kaybat ning pamanyubli nang mebie, ngana karing keyang disipulu, Ume kayu at ituru yu la ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ibpa, balikdan me ngening mitmung lugud ing kekang Santa Iglesia, at ibuklat mu keya ring sibul ning binyag. Kapamilatan ning upaya ning Espiritu, ipagkalub mu king danum ing grasya ning kekang Anak. Lelangan me ing tau king kekang wangis, wasan me karing kayang kasalanan king metung a bayung pangabait king kalinisan kapamilatan ning danum at ning Espiritu. Aduan mi keka, o Ibpa, kambe ning Anak mu ing itubud ye sa ing Espiritu Santo king danum. Ding sablang mikutkut kagum nang Kristo king kamatayan, pawaga na sana ning binyag tikdo la naman, sanang kagum na king panibayung bie. Amen. Amen. Pakamalan kung kapatad, aduan tamu ngeni king Dios a Ginu tamu, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatamung binyag. Ibayu na katamu sana, at papanatilian na katamung tapat king Espiritu at ing kaptangan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengyan ning kekang balayan, maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka sana kekami kabang gaganakan mi ing makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Bendisyunan mu sana, O Ginu, iting danum, patubuan na ing bini, pakasngawan na kami at lilinisan. Gewa mung talasu ning malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum, linigtas me ing kekaming balayan at pinawi ing kaura king disyerto. Kapamilatan ning danum ding propeta, pepabalu re ing metung a bayung kasunduan a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu king pamandilug mabie pasibayung pangabait. Bustan mung iting danum, O Ginu, paganakan na sa ing kekaming pangabinyag. Bustan mung mirakayanan kami king tula. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, kapamilatan na pu ning misteryu ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun tamung pasibayu kayabe na king metung a bayung bie. Ngeni pung agampanan ta ne ing pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu inyang mengabinyag tamu. Ing sakwil taya i Satanas at ding kayang dapat, at mangaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia Katolika. Inya, pakamalan kung kakaluguran, kukutnan da ku ngan pu. Sasakwil ye i Satanas? Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang dapat? Opu, sasakwil ke. At ing kayang sablang pamanamuyot? Opu, sasakwil ke. Pakamalan kung kakaluguran, sasalpantaya kayu king Dios, king Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampon king yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu ngeni king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan na ing panalangin ning anak a binanang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sana ring kekatamung kayaduanan. Karing balang kayaduanan ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie nang mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan ya, at sikanan mu ne patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king sulip. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sana ring panalangin da ring sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning saup mu iti sanang misteryu Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ning magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, di Alfredo Senior, Norma, Mark Herald, at Frumencio. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inampun ning kekatamung malugud at mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing kekatamung sinubling mebieng Ginu, Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Tampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kitmuan mu kaming grasya karing kalam ding sakramentu mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisan metungan mu ngan ding sablang pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu para karing kapabaluan. Please be reminded that for Easter Sunday, tomorrow, and every Sunday thereafter, we shall have four masses at 7:30 and 9:30 in the morning, 5 in the afternoon, and 6:30 in the evening. The youth ministry of the parish has prepared some Easter activities for our children tomorrow after the 9:30 morning mass. May we invite your children to come and have fun. Thank you. Talakad ta pu para king masusing bendisyun. Bayu pu ing pamupu sa bendisyun, buri da kayu mu pung pasalamatan, ikayung sablang ginusal, migpakapagal, at pigkalub ye ing kekayung oras, ing kekayung panaun para king kapagmasusyan tamu king Semana Santa. I won't mention names anymore, balu yu pu nung ninu ikayung pasalamatan ku. King uli yu pu, lalu ya pung meging makabaldugan at magrasya ing kekatamung kapagmasusyan para king Maleldo. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan taya pu. Ingatan tayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios, panuanan na kayu kaniting solemning kapiesta ning pamanyubling mebie, at kambilan na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap, tuparan no sana ring keyang pangaku at panuanan na kayung bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamailasan nang Kristo, ngeni pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mebie, masaya ko sanang datang king bangketing manatili manggaman kapilan. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristong sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Tuki ne pu ing prosisyun para keng salubung. Deng pung babai, ing tukian de pu ing Indung Maria keng gate 1. At ngeni pu deng pung kalalakian, ing pung tukian da ing Kristong sinubling mebie, keta la pu ketang gate na ning ating guard. Sound check, sound. Sound, sound check, sound, sound. Sound, sound check, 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 sound. Sound, sound. Sound, sound check, sound. Sound, sound check, sound. Sound. Sound, sound check, sound, sound. Sound, sound check, sound. Sound, sound check, sound. Sound, sound check, sound. Sound. Sound, sound check, sound. Sound. Sound, sound check, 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 sound. Angels po, pwede na po mag-start umakyat. Thank you. Hello? Check. Check. Sound check. Yung para hindi sila lumapit sa akin. Baka hindi ako na makita ng mga ano, yung pangharang na yellow. Ay, sige, ay, ako. Sound check. Hello, angels! I'm here. Tita Ann is here. Hello? Sound check, sound. Sound, sound check, sound. Angels, can you hear me? Hello? Nandiyan ka? Ay, ito yung... Okay, practice. Hindi ko alam kung saan. Okay. Hello! Ayan. Kuya Joe, Regina, Shelly, thank you. Regina Caeli laetare, Alleluia. Regina Caeli laetare, Alleluia. Okay, stop na po. Thanks, Kuya. Sige po, move po ng konti. Para Ali ku. Manantabi aku keta, para manakbag. Saan po pwesto si Amo? Pwede na. Isa. Gamitin ko, loob lang ang naririnig. Sa speaker, eh. Speaker ko daw siya. Pero naririnig ko pa rin yung sarili ko. Hindi, Angel, sige, wag munang aalis. May nagpi-pictures pa. Nagpi-picture. May niya. Yan, Angel, tsaka si Papa Jesus. O, prayer position, because you are angels. Up, angels, prayer position.